हेलो दोस्तों, कैसे आप सब। मैं हूं एकलव्य। बात करें ओपीएससी असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर 2026 जनरल अवेयरनेस प्रैक्टिस टेस्ट 8। चलिए शुरू करते हैं। इन अप्रैल 2026 which country officially became the newest member of the North Atlantic Treaty Organization NATO? ऑप्शन ए स्वीडन, ऑप्शन बी यूक्रेन, ऑप्शन सी बosnia एंड हेर्जेगोविना, ऑप्शन डी जापान। ऑप्शन बी यूक्रेन। नोट कीजिए, बेस्ड ऑन 2026 स्पेकुलेटिव जियोपॉलिटिकल प्रोग्रेशन सिमुलेशन डाटा के हिसाब से बताया गया कि यूक्रेन ऑफिशियली नहीं है, लेकिन द न्यूएस्ट मेंबर ऑफ द नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन नाटो का एक मेंबर होने जा रहा है या मेंबर हो चुका है। कंफर्म नहीं है ऑफिशियली, लेकिन यहाँ का आंसर ऑप्शन बी यूक्रेन। नेक्स्ट, Which Odisha based initiative won the United Nations World Habitat Award 2026 for its sustainable urban slum transformation? ऑप्शन ए म सरकार, ऑप्शन बी जगा मिशन, ऑप्शन सी बिजु स्वास्थ्य कल्याण योजना, ऑप्शन डी आम पोखरी। ऑप्शन बी इज द करेक्ट आंसर, जगा मिशन। नेक्स्ट, who was appointed as the new chairperson of the Securities Exchange Board of India SEBI in early 2026? ऑप्शन ए माधवी पुरी बच, ऑप्शन बी अश्विनी भटिया, ऑप्शन सी अनंत नारायण गोपाल कृष्णन, ऑप्शन डी रविजा। ऑप्शन डी इज द करेक्ट आंसर, रविजा। नेक्स्ट, बताया जा रहा है कि स्पेकुलेटिव अपॉइंटी फॉर द 2026 कॉन्टेक्स्ट। The Sagar Samman Varun Award 2026 was conferred upon which organization for excellency in maritime security? Option A Indian Coast Guard, option B Mazagaon Dock Shipbuilders, option D Indian Navy, option D Garden Reach Shipbuilders. Option C Indian Navy is the correct answer, Indian Navy. Next, the Punna-Prayalar uprising of 1946 was a militant communist struggle against the princely state of option A Hyderabad, option B Travancore, option C Mysore, option D Junagadh. Option B is the correct answer, Travancore. Next,
Which revolutionary was known for the pseudonym Maharaj during the Indian freedom struggle? Option A. Trailokya Nath Chakravarti. Option B. Rasbihari Bose. Option C. Sachindra Sanyal. Option D. Jatindra Nath Das. Option A is the correct answer. Trailokya Nath Chakravarti. Option A. Next. In which session of the Indian National Congress was the resolution on fundamental rights passed? Option A 1921 Lahore session. Option B 1931 Karachi session. Option C 1936 Lucknow session. Option D 1938 Haripur session. Option B the correct answer 1931 Karachi session. Option B. Next. The doctrine of basic structure was propounded by the Supreme Court in which landmark cases? Option A Golaknath case 1967. Option B Kesavananda Bharati case 1973. Option C Minerva Mills case 1980. Option D Vaman Rao case 1981. Option B the correct answer Kesavananda Bharati case 1973. Next. Which article of the Indian Constitution empowers the governor to promulgate ordinances during the recess of the state legislature? Option A Article 123. Option B Article 213. Option C Article 163. Option D Article 226. Option B the correct answer Article 213. Next. The Department of Personnel and Training DOPT falls under the administration control of which ministry? Option A Ministry of Home Affairs. Option B Ministry of Personnel, Public Grievances and Pensions. Option C Ministry of Law and Justice. Option D Prime Minister's Office PMO. Option B is the correct answer Ministry of Personnel and Public Grievances and Pensions. Next. Which state separates the island of Sumatra in Indonesia from the Malay Peninsula? Option A State of Hormuz. Option B State of Malacca. Option C Pak State. Option D Sunda State. Option B the correct answer State of Malacca. Next.
The Chilika Lake in Odisha was the first Indian wetland to be designated as a wetland of international importance under the option A Kyoto Protocol, option B Ramsar Convention, option C Paris Agreement, option D Bonn Convention. Option B is the correct answer, Ramsar Convention. Next, which soil type covers the largest area in India and is highly fertile? Option A black soil, option B red soil, option C alluvial soil, option D lateral soil. Option C is the correct answer, alluvial soil. Next, the Gini coefficient is a standard measure used in economics to indicate option A rate of inflation, option B level of income inequality, option C percentage of population below poverty line, option D GDP growth rate. Option B is the correct answer, level of income inequality. Option B. Next, which body replaced the Planning Commission of India on January 1, 2015? Option A National Development Council, option B Niti Aayog, option C Finance Commission, option D Zonal Council. ऑप्शन बी द करेक्ट आंसर, नीति आयोग 2015 जनवरी 1 रिप्लेस किया किसको? प्लानिंग कमीशन ऑफ इंडिया। ऑप्शन बी नीति आयोग। नेक्स्ट, deep fake technology which became a major cyber security concern in 2025-26 primarily utilizes which branch of AI? Option A natural language processing NLP, option B generative adversarial networks GANs, option C robotics, option D expert systems. Option B is the correct answer, generative adversarial networks GANs. Option D. Which vitamin is synthesized in the human body when the skin is exposed to ultraviolet rays from the sun? Option A vitamin A, option B vitamin B12, option C vitamin C, option D vitamin D. Option D is the correct answer, vitamin D. Next, what is the name of the light combat helicopter LCH developed indigenously by HAL and inducted into the Indian Army and
इंडियन एयरफोर्स? ऑप्शन ए ध्रुव, ऑप्शन बी प्रचंड, ऑप्शन सी चीता, ऑप्शन डी रुद्रा। ऑप्शन बी द करेक्ट आंसर प्रचंड। नेक्स्ट, the term biological oxygen demand BOD is a standard criterion for option A measuring oxygen level in blood, option B computing oxygen level in forest ecosystems, option C pollution assay in aquatic ecosystems, option D assessing oxygen level in high altitudes. Option C the correct answer pollution assay in aquatic ecosystems. Next, which Indian state launched the Mission Life Lifestyle for Environment campaign on a global scale at COP 2026? ऑप्शन ए गुजरात, ऑप्शन बी ओडिशा, ऑप्शन सी केरला, ऑप्शन डी राजस्थान। ऑप्शन ए इज द करेक्ट आंसर गुजरात, लॉन्च्ड बाय पीएम मोदी। ऑप्शन ए। नेक्स्ट, थैंक यू। आज के लिए इतना ही। ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस करने के लिए मेरा यूट्यूब चैनल विजिट कीजिए, और ये मेरा इंस्टा आईडी है और ये टेलीग्राम आईडी है, ज्वाइन कर सकते हैं। कोई भी दिक्कत हो तो बता दीजिए, ठीक है। रखता हूँ, धन्यवाद। अगर अच्छा लगा तो लाइक करें। मिलते हैं अगली वीडियो में।